E tema aki nan, pues, ta un tema di suma importancia y Aruba a pasa den un evaluacion di Instituto Internacional, Instituto Caribense Internacional, CFATF, cu un bisa, un grado di excelencia. Ayera nos a haya bon noticia cu Aruba, pues, segun nan, tin un regimen di AML-CFT excelente y nos ta hopi orguyoso di esaki. Desde 2017, cu nos tin gobierno, nos ta trahando cu un stuurgroep AML CFT, ami ta lidera e stuurgroep aki nan, hunto cu tur profesional cu ta asisti gobierno di esaki, pa enfoca e tema di labamento di placa y financiamento di terorismo. E evaluacion excelente aki no a bin di mes, e un esfuerso enormemente grandi di hopi hende den sector publico, sector semi-publico y den sector priva. Laga mi recapitula con e proceso a bay. Ya den aña 2018 y 2020, nos a cuminsa cu loke nos ta yama un National Risk Assessment di Money Laundering and Terrorism Financing di Aruba. Esaki ta un metodologia, un tool cu bo ta usa pa haci un assessment con fuerte e sistema ta, e un metodologia di World Bank pa haci un evaluacion di riesgo cu tin di labamento di placa of di financiamento di terorismo na nivel nacional aki na Aruba. Pues esaki nos a haci entre 2018 y aña 2020 cu e sector publico y e sector priva. Tur esaki den preparacion naturalmente pa evaluacion. Nos a cambia tambe e ley, e Landsverordening Voorkoming Witwassen en Terrorismefinanciering, se yama LWTF, nos a cambia na aña 2021. E preparacion pa evaluacion mes a cuminsa alrededor di 2018. Nos mester a evalua na 2020, pero debi na COVID nos a haya el a pospone pa 2021. Durante e periodo aki, Aruba mester a manda mas hopi informacion mes pa CFATF, den e periodo, pues, di 2018 te 2021, nos mester a documenta con nos leynan y nos ehecucion den practica ta dirigi pa combati labamento di placa y financiamento di terorismo. Despues di esey, e grupo mes di CFATF cu a evalua nos a bin Aruba pa haci on-site visit nan a bin den e periodo di 30 di augustus te 10 di september di aña pasa. E assessment team cu a bin Aruba personalmente a reuni cu tur stakeholders na Aruba di sector publico, sector priva, pa ora scucha con e practica ta y pa controla si esey ta di acuerdo cu e documento cu nos a manda pa mi y pa evalua si ta suficiente.